Waouh, c'est un spot à cartes. Oh, il y a un toboggan. Oh, il y a un ballon. Oh putain, je suis trop nul. Oh, oh bah, oh, vite, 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 elle s'enfuit. Allez, oh là là, mais Chris, il est chaud, c'est un Lensois qui vient de perdre. Cher. Non, je rigole. Oh, tête. Petite canne contre petite canne. Allez, c'est parti. Moi, je vais commencer avec ça. C'est le fluo shad. Oh, oh, pourquoi j'ai une perruque? Pourquoi il y a ça? Possible. Rigolez pas. Je rigole pas, rigolez pas. Mais par contre, rigolez pas.